C'est la saison sèche. Fruits et légumes sont abondants dans les marchés, mais plus encore dans les jardins que chez les maraîchers. Dans ce site de Loandjili, nous avons rencontré Roland, un père de famille devenu maraîcher depuis près de 5 ans, qui n'attend que cette saison pour mieux cultiver. Mais seulement, il faudra commencer à défricher la terre depuis le mois d'avril, nous confie-t-il. Ici, nous sommes en ville, on n'a pas assez d'espace en ville qui peut nous permettre de faire ça de temps à autre. Donc, on est contraint d'attendre pendant la saison sèche. À chaque fois, c'est pendant la saison sèche qu'on fait ça. C'est pendant la saison de pluie, ça pleut tellement trop, il y a des inondations, donc c'est l'eau qui envahit, donc il n'y a pas moyen de faire ça. Depuis le mois d'avril, on commence à désherber les herbes, couper les herbes. Après, une fois coupé les herbes, au fil du temps, il y a le soleil, une fois séché, c'est par là qu'on se met à labourer la tête, plutôt la terre, tourner la terre. Une fois fini de tourner la terre, on trace, on fait les sillons, on trace. Une fois fini de faire les sillons, si les plantes sont déjà prêtes, les pépinières, on commence à repiquer les pépinières. Dans cette routine, Roland n'est pas seul. Très souvent, il est assisté de sa grande sœur et parfois de son fils. Awa mu ke na repiquer ke pépinière. Basatu me todi mwa ba espace. Ba espace. Moins distance ya. Beto ke sala. Parce que si nge sala facial, c'est trop. Donc, faut pincer, mwa faut kukeba, ikoti mingi na sillon. Par contre, ba yingi za suba. Yayi ke ndi beto pika depuis mazuzi. Yayi normalement na kutala bien comme un bac déjà fort, on peut se mettre, par contre. Un peu plus loin dans le site, nous avons échangé avec une maraîchère qui a laissé entendre que la saison sèche n'était pas du tout propice pour elle. Na beto saison de pluie me lutila mbote. Parce que na saison de pluie, bankaka ke vwandaka, bankaka ba jardin ke vwanda ve, ya ke diamaka. Maintenant na saison sèche, beto nyonso me kota, ndunda ke fulukaka. Ba prix ya nko me kuma abordable ya fioti. Mais na mvula, en tout cas, beto ke tekisa bien, mais ni na kisi. Ici, les produits chimiques, plus particulièrement les engrais, ne sont pas appliqués sur les légumes, juste pour préserver le caractère bio. Yayi bari, kala fwasaki na kupousser awa déjà une semaine, au moins 4 jours, même pas 2 semaines. Engrais ve, inki ve, mais tala fwasa me pousser. Yayi beto me sala mokala yayi, fwasa yayi beto na sala ba mikala yayi beto na kula salaka, banda yi masono. Beto me sala fwasa na suki yayi, beto me kwiza, na kwiza kukunda bandunda. Ba ti yayi beto yidika yayi. Samu na kuzwa ntoto yina ya ti yina, dibombi yina beto ke mwangisaka, na zula ya mikala. Beto ke mwangisa, après beto baka bandunda, beto za kunda kunda, beto kunda kunda, beto ke manisa, beto baka arrosoir, beto me sika na arroser, beto me sika na arroser, me arroser, me arroser, le, beto me manisa, beto fimi beto teka diaka, kisalu ya kaka diaka, ni mutindu yina beto ke. Ndunda na kuzwa santé ya mbote ni dibombi ya ti yayi beto ke salaka. Samu ti ndunda ya évoluer. Ni yina nyonso beto ke dia, ndunda ke vanda na santé ya mbote. Ni mutindu ka rôle kaka ni yina. Na maza, beto ke sala ya paquet. Chaque suka, faut nge kwiza arroser yandi, samu yandi kumonter. Le couvre-feu a préservé les productions des prédateurs humains, les voleurs, mais pas des prédateurs naturels, les oiseaux, nous explique une maraîchère qui comptera un sillon d'au moins à la récolte. Bamiyibi, ba jour yayi comme confinement me nati beto kukota na ba 20 heures. Donc, kuvumbuka aussi ba 5 heures. Donc, bamiyibi vanda kotila beto, l'heure vandaka. Mais yayi me kuma o couvre-feu, bamiyibi en tout cas beto ke na kutala diaka yawu ve. Kani bandeke, tel que épinard na bandeke me diaka, diaka, je ne sais pas si mu lenda récupérer mwa ndambu. Ka ya ke mbote, samu na beto na kusala, mais ya ke mbote, beto ke dikilaka population. Saison sèche, ke sadila, vraiment beto ke sala. E bayina ke sumba me sumba, me ko dikila ba peuple congolais. Quoique la saison soit favorable, mais il n'en demeure pas moins que quelques défis restent encore à relever. Un appel à l'aide est donc lancé à l'État. Ya kieleka, parce que bisika yayi beto kele, ba tekisa, ya ke ya beto ve. Ni mambu yina président ke kwendilaka na nani yayi kwa, kote ba ke bokila beto, na bamfumu. Ti il faut beto saleno ngolo, beto nwana, beto kwendeno kuna, ba pesa beto ba place yina beto lenda salaka kisifu mvula. Parce que yina ba ke na kwenda tekisa, tekisa à la longue, ba beto ke vwanda 93 na Pointe-Noire, na kuzwa ndunda ya ke vwanda mpasi. En temps normal, l'État za soutenir beto, ya vanda ba matériel, même s'il n'y a pas de matériel sophistiqué comme les engins, mais on a au moins les motopompes, les arrosoirs, et cetera, et cetera, les engrais, les produits, les graines, puisque les produits là, on achète ça. Ça s'achète dans les boutiques. C'est même importé aussi. En dehors de cela, le reste, la majorité, c'est importé. Comme la tomate, la carotte, les laitues.